mesin diangkat, perhatikan bendera, dalam tujuan ketika Anda boleh tahu. Perhatikan bendera. Juga Liga yang telah berlalu, baru dengan servis juga. Belum bisa menjamin saudara penonton karena garis finish yang menentukan saudara penonton siapakah yang berada di posisi terdepan, di mana kita pastikan biasa bersama kali lagi dari Kota Bangka. Aku dari Bapak
Posisi angka. Yang enggak dia enggak. Dia lagi menteri. Taruh. Kita saksikan rangkaian harus menjangkau bersiap-siap Badru dari tim Kawahara, Aldi dari Bumi Elaila, Ajeng dari tim Sabada. Aku telah mendua perempuan Pasuruan mana perahu yang ditunjangi ikan dari Dampang dua para di lintasan turunan sementara kami merancang
kafe bapak. Wandawa dari Lembang. Diamkan semua dalam panitia yang bertugas, diperhatikan semua, diperhatikan, bendera juga diperhatikan dalam hitungan ketiga, bendera lain anda meluncur, perhatikan dengan mengucapkan basmalah, Bismillahirrahmanirrahim, buat siap-siap, semoga selamat sampai semua. Paling-paling juga betul sekiranya terkena percikan air atau terkena perahu bisa dapat kembali. Si lari yang ini anu orang dekat itu. Tsunami Tanjung Perak, Angko Doraemon, Kamarudin Kawaharan. Coba lama pere lala kere dia lai. Disolin daro coba. Sampai dok batu ini masih dapat pura-pura bongkar ya. Masih mau anu masih share lari matahari ya. Mau cocok. Lopus ya. Dari kawasan Aldo Doraemon dari Kalimantan, Akbar tim Kahara dari Peremelung. Ya jadi masih diangkat bendera diperhatikan juga bulan pegang perahu bendera diperhatikan dengan hitungan ketiga dapat bisa lepas lihat bendera perhatikan bendera.
Masih gapoy. Santai itu Rene teh, santai. Mana yang tahu? Saya di bilangan naro, saya di tumpak original. Ya atau di corner. Ya, jadi mohon diperhatikan peserta untuk rekan panitia diperhatikan. Juga peserta perhatikan bendera, mengarah ke bendera, bersiap-siap. Para karu-karu anu. Hai, bermasalah masih nangis. Lagi lain. Pepeng mo ko na pepeng. Oh, nanti kita jadi biru. Banyak pulang-pulang.
Dia lain itu dia mana tuh? Pasan nama tuh Tanjung Perak.